Til hamingju með sigurinn. Já, takk fyrir það. Hvernig tilfinningin? Hún mjög góð, sko. Það verður bara ekki betra. Þriðja sinn? Já. Þetta ekki ótrúlega tilfinning? Jú, þetta eiginlega bara, mátti bara enda þetta svona. Mátti best að enda þetta bara svona. Hérna núna framtíðin í unglingaflokk? Já, já, það er núna. Og ætlar að halda saman strikið með þær og hest eða hvað planið? Sko, þetta ekki alveg ákveðið, þetta fullt af gæðingum heima, en kampan alltaf bestur, sko. En við sjáum svona, þetta ekki alveg ákveðið. Þú ert búin að undirbúið mjög vel í veitur, ég veit það. Og hérna, hver búin að vera svona aðal þjálfarið með þér? Arnar Bjarki, fyrirmyndin, og síðan hérna Viðar Ingólfsson og Þorvaldur Árni. Þeir eru búin að hjálpa mig mjög mikið í veitur. Ertu ekki stolt að vera að ríða með systirinn líka í braut? Jú, þetta bara... Þetta bara æðislegt. Þetta verður bara ekki betra. Þeir eru líka rosa flottar systur. Gaman að sjá ykkur keppa. Já, takk fyrir það. Hvernig finnst þér að vera núna komin í þriðja sett á landsmóti? Bara rosalega flott. Bara ef maður nær ekki að vinna sjálfur, það náttúrulega toppurinn að systur mann sé í fyrsta seti. Já, þannig að það verður alveg rosalega stuð heima á bæ, þegar þið komið heim, eða ekki? Jú. Ætli að grilla og gera eitthvað skemmtilegt? Já, örugglega. Heldur að pabbi setja á grillið, eða? Ég veit ekki. Jú, hann setja á grillið. En hérna, hvað svona það skemmtilegt sem þið gerir í hestunum fyrir utan að keppa? Heyrðu, það bara að vera með hestunum og þjálfa þá og í rauninni það bara best að vera í hestunum og dunda sér bara eitthvað á daginn. Finna bara lyktina af þeim og Já, líka hjá þér svoleiðis? Já, það einmitt þannig. Bara langt best að við hestu svona. Hvenær byrjaði þú að ríða út? Ég bara eiginlega mann það ekki. Örgulega bara frá síðan ég mann eftir mér. Bara 2 ára eða eitthvað? Já. En þú? Já, það bara alveg eins. Maður bara búin að vera í hestu síðan ég mann eftir mér. Dreymið þið hesta? Já, oftast. En þig? Já, maður dreymir rosalega oft hesta. Hafið óvart hneggjað þið að tala við fólk? Nei, held ekki. Þetta til hamingju, þeir eru æðislega flottar og hérna eftir að gera garðið frægan í hestamennskunni áfram. Já, takk fyrir það. Til hamingju. Takk.